yuav ua neej hais. Kuv yuav coj nej sawv daws nrog peb mus nrhiav nceb, saib peb yuav mus nrhiav nceb tau li cas na. Tam sim no peb txhob ntawm ib tug los lawm, peb ces yuav khiav hnav kis no mus rau sab ntug kev sab pem, peb yuav mus txoj kev xuas sab pem no na. Peb yuav cov loj tag npaum li no, tsis paub tias xyov peb yuav mus txoj kev tau ua li cas na. Tam no ces peb mus kiag rau ntawm txoj kev xuas no, ces tam sim no ces peb kuj txoj kev yuav loj txog. Nyab koj tias ua tus tau tso video lawm nyeb. Peb mus nrhiav nceb rau pub pem hav zoov no yog tej hav zoov loj tiag zog na, ces peb mus nrhiav nceb os. Cov nceb no ces ua tias nceb loj qaib no na yom, ces lub sij hawm no peb mus nrhiav, ob no ces ntuj kuj loj nag kawg nkaus li na, ces peb sawv daws kuj sib pab tuaj mus nrhiav nceb na yom. Peb mus nrhiav rau tej hav zoov loj loj li no, ces tam sim no ces kuj pom kev cog lawm, tab tom ntxim qab nag na, cov nceb ntawm no nej twg paub thiab os, thiab nej hu li cas os? Peb ces hu hais tias nceb loj qaib no na yom. Lawv cov zoo li no mas tab tom ntxim qab na, thiab tsis tau lwj tsis tau muaj kab li na yom, ces tseem yog cov mos mos uas zoo nkauj heev li na. Tuaj txog pem hav zoov no ces peb nyias kuj mus nyias ib qho lawm, ces tam sim no ces tshuav kuv ib leeg xwb los qhov ntawm no na, ces kuv tib neeg xwb ces tsis muaj leej twg thaij rau kuv thiab los, ces kuv thiaj li ib sab tes thaij ib sab tes thaij, ces thiaj li tsis zoo de li os lawm. De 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 twb yuav tag lawm los tshuav peb lub lawm xwb os. Kuv xav kiag hauv kuv siab tias zaum no mas kawg tau zoo qab li lauj. Nej puas xis thiab os? Kuv mas yog ib tug uas xis xis cov nceb ntau tag zog li na. Ces kuv kuj muab lawv tsham kiag li no hais tias lub me me xwb tiam sis mas ntxim qab kawg li os no yom. Ces kuv kuj mus kiag rau nram hav zoov thiab ces kuj rov qab pom ib koog nyob nram no thiab na. Lub caij no ces cov nceb ntawm no ces nws yuav tau ua ib, lawv tias ua ib npoj ib npoj no na yom. Ces kuv kuj yos yos los txog ntawm no ces kuv kuj pom ib lub nceb txawv txawv lawm na. Lub nceb ntawm no mas txawv tshaj li os, kuv mas tsis tau pom dua li. Ces de ib leeg nyuaj qo npaum no lawm ces tsis tsa. Ib leeg de tau ib qho tsawg xwb na. Ces tam sim no ces los txog tsev lawm, rau tag kis ciam los ces yuav muab hau rau hauv no los. Ces tam sim no ces muab cov nceb ntawm no hliv kiag rau hauv tais li no. Ces tam sim no ces hliv tau tiav lawm lauj. Tam sim no ces tab tom npaj yuav rau dej los rau hauv los, yuav muab cov loj loj av ntawm no de pov tseg, los yog tias muab txhem pov tseg. Hnub no mas kuv ib leeg xwb na, npaum li no xwb los yeej txaus kuv noj li lawm lawm. Cov nceb ntawm no mas muab ua tau mas qab li tiag li os, lawv hais tias nceb kua qaib no. Ces lub sij hawm no kuv muab cov no txhem tso tso kom tag ces kuv yuav muab tsau na. Tam sim no ces kuj txhem tiav kiag lawm los ces tab tom npaj rau kiag dej los rau li no. Ces yuav rau dej ntau li ntawm no rau ces yuav muab ntxuav ntxuav kom huv na yom, cov nceb no tseem mos mos, cov nceb kua qaib no tseem mos mos, tej tau ntxim qab tas zog na. Tsis muaj leej twg thaij yus ces yus ib sab tes thaij yus ces yus ib sab tes ua hauj lwm xwb mas tsis thab siab li os lawm. Nej puas zoo li kuv thiab os? Tsis muaj mus koob ces yus thab ua mus koob, yus thab ua hauj lwm thiab ces ntuj yeej tsis zoo li yus siab xav li os, thiab yeej ua tsis tau ceev raws li lub sij hawm uas yus xav li nawb. Tab sis mas txawm li cas los kuj kav liam mas, muab hais los lawm tias yus yeej ua tau zoo kawg lawm vim tias kuj tsis muaj leej twg ua mus koob rau yus los yus yeej ua tau mus koob thiab yus yeej ua tau hauj lwm tib si. Ces qhov ntawm no yeej yog qhov zoo kawg nkaus rau yus li lawm nawb. Tam sim no ces kuv yuav muab cov nceb ntxuav li no, ntxuav tag cov nceb ces kuj yuav ntxuav ntxuav cov kav li no. Ces ntxuav tiav tag li ntawm no ces yuav muab cov dej no tsis, ces muab dej tsis tag ces rov qab, ces muab hau lawm lauj, tam sim no ces maj muab cov nceb hau lawm na. Muab hau li ntawm no ces, tus tsog xwb mas twb xav noj li lawm, qab tiag li hos. Ces kuj yuav npaj muab ib qho kiav roj li ntawm no coj los rau saib rau thiab na. Hwb yus li ntawm no mas, yus mas niam xav hais tias qab tshaj plaws li lawm no thiab lauj. Tam sim no ces hau siav kiag lawm lauj, ces yuav muab rau kiag los ntsej muag li no ntag hos. Ces qab tiag tiag li os kuv cov zaub na. Haj yog lub sij hawm no ces kuv tab tom rau kiag ib qho kua txob rau ces yuav noj lawm lauj. Thaum yus tshaib plab mas yus noj mas qab tiag tiag li os lauj. Muab kiag daim qaib roj roj thiab.